Sonoff Mini. Sonoff Mini to w sumie jeden z pierwszych przekaźników, smart przekaźników, które pojawiły się w moim smart domu, a którego nigdy nie zrecenzowałem. Nie wiem w sumie dlaczego, ale ten dzień nadszedł, co prawda z lekkim poślizgiem, ale jest, więc dzisiaj recenzuję dla Was Sonoff Mini, oczywiście z softem HomeKit. Zapraszam. Po co jest taki przekaźnik? To jest przekaźnik Wi-Fi z wgranym, tak jak wspominałem, softem HomeKit, czyli pozwalający na usmartnienie włącznika na przykład do światła, ale pojedynczego, bo to jest urządzenie jednokanałowe, bardzo tanie, bo one kosztują 30 parę złotych. Z softem tam może około 40, to są tego rzędu kwoty, więc naprawdę tanio. Tak wygląda opakowanie. Tak wygląda sam przekaźnik. Jak widzicie, jest niewielki. Jest wielkości sześcianu. Tutaj ma dedykowaną antenę, którą możemy sobie przykleić. Ja jej nigdy nie przyklejam, ale wszyscy producenci dają tą możliwość. Jeżeli chodzi o sam przekaźnik, jego wygląd, to tutaj mamy przycisk do resetu, trochę głębiej, więc musimy na przykład jakąś szpilką albo czymś takim go wcisnąć. No i mamy wejścia dla kabli. Mamy dwa dla neutralnego, fazę 0 oraz kable do samego włącznika światła. Ten przekaźnik działa z prądem, więc to, co zawsze mówię przy tego typu urządzeniach, pewnie ktoś teraz kliknie 15 sekund plus, kliknij ze 2 razy, jeżeli chcesz, ale to są urządzenia, które działają z prądem, więc jeżeli nie jesteśmy elektrykami, to nie bawmy się tym, bo możemy sobie zrobić krzywdę. A jeżeli jesteśmy elektrykami, to jest pewnie dla nas dosyć banalnie proste. Musimy tu podpiąć kabel neutralny, bo Sonoff Mini działa wyłącznie w wersji z kablem neutralnym, fazę 0 oraz 2 kable, które idą do włącznika światła. Całość powinna nam zająć dosłownie parę minut. Jak widzicie, on jest niewielki. Jeden z mniejszych przekaźników, więc spokojnie go zmieścicie do głębokiej puszki. Spokojnie go zmieścicie do puszki z kieszenią. Nie wejdzie do puszki płaskiej, czyli takiej zwykłej, która jest montowana. Jeżeli na przykład taką macie, chcecie sobie usmartnić, no to musicie się na przykład wkuć głębiej i wsadzić tam po prostu głęboką puszkę. Ta wersja działa z HomeKit, czyli ja Wam w tym momencie nie pokażę samej aplikacji, która byłaby naturalnie z tym Sonoffem, bo on ma już wgrany specjalny soft, dzięki któremu dodajemy go do naszego domu. Czyli w momencie, gdy go już podłączymy i on zacznie działać, tutaj na pudełku, akurat w tej wersji, którą ja mam ze sklepu ID3, mamy kod HomeKit. Czyli w momencie, gdy go dodamy, on wejdzie w tryb parowania, wchodzimy w ustawienia HomeKit i tam klikamy dodaj nowe akcesorium. Nie pamiętam kodu, czy tam nie mogę zeskanować kodu, bo on nie ma stricte kodu QR. Podaj kod ręcznie i w momencie, jak podacie kod ręcznie, to on się powinien pojawić w Waszym HomeKit w postaci włącznika światła. Tak wygląda ten przekaźnik w aplikacji DOM, gdy już go dodamy do HomeKit. Możemy mu zmienić nazwę, dodać go do konkretnego pomieszczenia, możemy mu również zmienić ikonkę, no i oczywiście to, po co go dajemy, czyli dodać go do automatyzacji czy do scen. U mnie na przykład są takie sceny typu dobranoc, czyli wyłącz wszystkie światła tam o konkretnej godzinie, kiedy idę spać. Tak samo jest wykrycie ruchu przez czujnik ruchu, wtedy zapala się światło, ale tylko na przykład po zmierzchu, więc to wszystko możemy z tym przekaźnikiem zrobić i traktować go jako kolejne źródło światła w miejscu, w którym wcześniej tej automatyzacji po prostu nie było. Jak wygląda taki przekaźnik na co dzień? To jest przekaźnik, który działa po Wi-Fi, czyli musicie mieć Wi-Fi 2.4, nie działa po Zigbee. No, dzięki temu nie potrzebujecie żadnej bramki, żeby używał, jedynie w miarę stabilnego sygnału Wi-Fi w danym miejscu. Ten przekaźnik działa z wgranym softem. Ja mam z wgranym softem HAA. To jest ten lepszy soft z HomeKitu. Mamy jeszcze Ravencore, ale on miał luki bezpieczeństwa i z tego co wiem, już chyba nigdzie go nie ma. Ten najnowszy soft HAA w ogóle pozwala na zdalną aktualizację. No ale coś kosztem czegoś, bo może się zdarzyć, że się wywali w trakcie konfiguracji. Wtedy trzeba wgrać soft jeszcze raz, a to się niestety wiąże często z wysłaniem sprzętu ponownie do sklepu, bo może być problematyczne.
Poza tym, no, ja jestem takim chyba zwolennikiem bardziej natywnych rozwiązań. Co prawda z tym Sonofem Mini nie miałem żadnych problemów, ale z Shelly 2,5, które już było u mnie powiedzmy tam ponad rok, zdarzało się, że te urządzenia wypadały z HomeKit. Musiałem je na przykład parować jeszcze raz i miałem sporo problemów z ponowną konfiguracją, z wchodzeniem przez jego IP-ka do, powiedzmy, nie, zmiany JSON-a czy coś takiego. To nie było takie bezstresowe, a mimo wszystko moim zdaniem HomeKit taki powinien być. Co nie zmienia faktu, że jeżeli chcecie coś natywnego, no to jest to kilka razy droższe w stosunku do tego Sonofa Mini, który naprawdę kosztuje no bardzo tanio, tak? 30-40 zł za smart przekaźnik, to taniej chyba już naprawdę jest ciężko, to jest taniej niż chińskie rozwiązania, więc to jest na pewno ważna rzecz. Wydaje mi się, że trochę ostatnimi zdaniami przy okazji podsumowałem ten przekaźnik. Jeżeli chcecie tanio zautomatyzować sobie jednokanałowy włącznik światła, to Sonof Mini jest dobrym rozwiązaniem. Tak jak wspominałem, ja z nim nie miałem problemów. Miałem problemy z Shelly, które miały podobny soft, więc dlatego przewiduję, że po czasie może coś takiego się dziać. No ale to jest przewidywanie, a nie pewność, więc to jest naprawdę tanie rozwiązanie, pozwalające na to, żeby w prosty sposób dodać HomeKit. Co prawda HomeKit zawsze mówi, że takie nieautoryzowane urządzenia to oni nie rekomendują, ale ja mam ich u siebie całkiem sporo. No i mimo wszystko działają. Więc jeżeli szukacie taniego rozwiązania, które będzie działało po Wi-Fi i pozwoli Wam zautomatyzować światło, no to mamy tutaj Sonof Mini, który może rozwiązać ten problem. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. No i oczywiście zapraszam Was do lajkowania naszych filmów, subskrypcji naszego kanału, no i wchodzenia na smartme.pl. Dzięki i do zobaczenia.